lxir a yelli. Semmeḥ-iyi kan, bɣiɣ ad kem-sseqsiɣ kra iseqsiyen akka, i wakken ad d-tɛeddiḍ yid-neɣ di la radio, ma ulac uɣilif. Ulac uɣilif a yelli. Acu i tebɣiḍ ad m-d-iniɣ? Acu ad d-iniɣ, acu ara ǧǧeɣ? Ur sɛiɣ i bɣiɣ. Ayen bɣiɣ mačči gar ifassen-im i yella a yelli. Yiwen n uweḥḥid i sɛiɣ. Ur ẓriɣ ara ayen akka ẓriɣ fell-as. Ur s-teqqareḍ ara d taɛebbuḍt-iw i t-id-yesɛan. Ahat ad tafeḍ d tislit i mi t-iḥerṣen, neɣ ala? Ala a yelli, ur tetteɣ ara aksum-is. D mmi n tasa. Ur sɛiɣ i ḥwaǧeɣ. Bɣiɣ kan ad twali twali. Mazal ass-a fell-as a yelli. Xerṣum ma yi-d-yettawi arraw-is ad ten-ẓreɣ. Ur tebɛeḍ ṛṛay-iw, ur tettawiḍ ara ddeɛwessu deg yemma-k. Ala kečč i tesɛa. Dayen fell-as d ṛṛay. Akkagi axir-as. Ur ttkaleɣ ara ad teqqim weḥd-s deg uxxam. Ad ḥebseɣ lxedma ma terra tmara. Amek? Tḥebseḍ lxedma? Akkagi la nxeddem di sin. Qrib ccher ur yeqḍiɛ gma-s. Ternuḍ tḥebseḍ lxedma. Dɣa awal-agi ḥala ass-agi tenniḍ-t-id. Tfehmeḍ? Ṛṛay-agi, aql-i nniɣ-ak-d, d yir ṛṛay. Nekk ur qebbleɣ ara ad yi-awin medden dima s-qqaren tḍegger tamɣart-is. Acu i d-wqaɛ meɛna nekkini d medden? Yal yiwen kan yekseb iɣeṭṭen-is. C'est l'Algérie. Ton père n'est plus de ce monde. Il ne possède rien ici. Il a choisi la France. Il a trahi la patrie, ses frères et ses proches. Il est la honte de la famille, la honte du village. Je... quoi ? Non, non. Je veux juste dire que tu es une fille, tu es une femme. Magnifique.